18 mendatar, 4 kotak, bahasa Inggris, bocor. L. L, E, A, K. Léak. Leak bahasa Inggrisné, Pak. Hah? Leak kok? Oh, leak. Aduh. Kéweh di TTS ini dah. Pengengan di sirah ini, aduh. Bapakné, anaké ngelidin pengeng, kanti meli obat pengeng. Bapak jeg ngalih ané pengeng dogén. Mendingan gaé ané nyanté gén jemak, Pak. Melali berenang, pang ilang strésé. Poi. Berenang, bin kadéna bé paus nan Bapak. Dah, gaénang Bapak kopi tau. Adi sing Ibu orahin. Kalau orahin jani jak Ibu nah orahin gaénang kopi. Béh, da Bapak 2 hari Bapak sing ajak ngomong ke Ibu. Né adané 5. Béh, waktuné tepuk petengé Bapak jak Ibu saling ngrebég saput. Kanti limané besik ngenah. Mutu bé. Namu ké gaénang kopi lu. Nah. Né, Pak, kopiné. Mih, adi manis kati kopiné. Kadén telah gulané. Ada, Pak, di wadah uyahé. Gulané pasti Bapak nyangin ditu, oh. Di bakat ban ditu. Béh, patuh cara dayan Bapaké, cara di HP-né Bapak, di kontaké, ada adané, maketik adané Budi. Tapi mara Bapak nelpon, mara ngomong yang-yang. Kal korang jak Ibu nah. Duh, bé nyangetang Bapak, adiban sing ajak ngomong ké méméné. Aduh.